Hello guys, welcome back. BBK YouTube Media a nabonchauvin kahin lemkit uve. Tunin jong kichat umtah le gimnei tah thilha thusim khat hi ana seikhom kit u hitin, hiche channel a athah nahile subscribe, like, share chuteng le bell icon chu all a neiga koipeh inlang, naloite jong video hi ga share son lele le chun kipa um inte. Tun thudang tampi sei talouvin thilha thusim chu ana sei u hitin, ana ngai pan tau hite. Kho khat na hin nungah melhoi tah khat hi ana um in ahi. Hiche khosunga chu gollhang ho hin hiche nungah nu chu adei lheh uvin ana kichu jiuvin ahi. Hiche nungah nu chu amelhoi dan dan chu atepi beihel jeng ahi. Ajeh chu ama hi akhosung uva hi nungah tampi aum vanga chu ama banga melhoi hi ana umlou ahi. Ahile akho uva hin gollhang ho hi janseh le hin a in a chun ahel ding ti time a khun kholai hi aleng jiuvin ahi. Ahinlah hiche nungah nu chu ahel atam val jeh chun ama jong chu noppeh ding pen helou a chun ana um in ahi. Amelhoi dan dan chu amaho lhang langa chu melhoi a ana kithang jeng ahi. Khosung mi gollhang ho guh hilouvin, mun danga pat, kho danga pat na jong hi, hiche nungah nu hel dinga hi gollhang tamtah tah hi kholai hung ji ahi. A in u chu nilhah teng le hin gollhang kichat lou ahi. Khat apotdoh le khat hung kit, khat apotdoh le khat hung kit tia chu anu le apa a inkote dinga hi theichim umlouva kholai leng uva ahi. Ahile phat hi hung che, hung che in ama jong chu nilhah khat hi gollhang amu khah lou khat, ahung hel kha le hel khat, mun chom a pat na hin ahung in ahile, hiche nungah melhoi tah nu chu jol dinga chun ahung tan ahile, nungah nu jong chun amu a pat na chun gollhang tampin ajol ahel vanga chun ama banga melhoi asah, ama dinga chu, ama mitna dinga chu melhoi ten hin tin, ama chu ahung kholai len nilhah a pat na chun anungah nu jong chun ana dei pan tan ahi. Ahile hiche gollhang pa chu ahung teng le nungah nu koma jong chu lungset thu hi sei deh louva hung tou khovah deh deh jeng ji, hiche nungah nu chu akihoulimpi ji a, a inko anu apa ho toh jong chun kihoulim jiuva, hitia chu ama hi jan sot lang teng le bou hin hung ji ahi. Hitichun phat hung che che in hiche gollhang melhoi tah pa chu a in uva hin nilhah khat hi kholai in ahung tan ahi. Nungah nu jong chun hiche gollhang pa chu cha hi ga sunpeh in, "He u, hung tou vo," atin. Ahile khat pa, gollhang pa jong hi atou tan ahi. Hitichun akihoulim uvin, "Lou iti ti nabol uvem, ipi ipi lei nabol uvem?" ti ho chu akidong to uvin, hitichun akihoulim lim jeng uvin ahi. Ahile hitia akihoulim lim leu, jan hi ana sot tan, hijeh chun hiche gollhang pa jong chun, "Ana damseh tauvin, kei jong che tange," atin, anu apa te ho toh, chuteng le a insung mite ama chu mangpha athot in ama jong hi ache tan ahi. Ahile phat hi hung che, hung che in jingkho hung vah kit tan. Akhosung uva gollhang ho jong chun kholai len hi sun ho gei a hung hin kholai aleng jiuvin, hiche nungah nu lunghol a chun akikhophah jeng uvin ahi. Nungah nu vang chun hiche gollhang pa jan sot lang le kholai a hung leng ji pa bou chu ama mitna chu hoi asah le chuteng le lungset mel a ana mu tan ahi. Adang ho chu akhosung mi ahin, chuteng le khopam mi ahin, kholai hung leng ji ho, ama hel a hung ji ho jong chu alim amel chu hoi asah jong chu um tho nan, hinlah lungset mel a amu vang aum pon ahi. Phat hi hung che, hung che in ahile nilhah hi hung hi kit tan ahi. Ahile hiche gollhang pa, nungah nun ana dei pa, ana lungset pa chu nilhah khat hi kholai in ahung tapon ahi. Ahile nungah nu jong chun ahom tho lheh jengin, "Itile hung lou ham?" atin, ama chu alungdong lheh jengin, hinlah kamcheng tah chun asei nom pon, alunggel a chun kholai a hin hung ji le ati lheh jeng tan ahi. Ahinla hiche gollhang pa, jan sot nunga hung ji pa chu ahung tapon ahi. Aman jong khosunga gollhang ho, kholai lenga hung ho chu atoupi in, jan sot lang le hin hung nante atin, ama chu alunggel a chu akinem lheh jengin ahi. Hinlah jan hi hung sot hoi hoi tan, kholai leng ho chu khat khat na hin akitheh doh doh un, mi jong hi ache gam tan ahi. Ahinlah aman alungsetpa, adeipa, hiche gollhangpa chu ahung tapon, ama jong hin alunggel a chu ngah thim a chun cha ho hi a-omin, atoutou jengin ahile, 12 lang hi ahi phat na hin ahung dehlou phat chun ama jong chu akilup tan ahi. Phat ahung che che in, jingkho ahung vah kit tan, akhosung uva gollhang ho jong chu ama koma hung jong chu aum thouvin, chuteng le natong jong hi aum thouvin ahi. Akhosung uva hi gollhang hi atam atam jeng ahin, hinlah aman lungset mel a amu hi khat jong umlou ahi. Ahinlah gollhang ho chun ama chu adei u toh, alim a dei jong aumin, chuteng le alungset tahtah jong aumin, seidoh ngamlou a um jong hi aum uva ahi. Alungguh a, alungset, adei ahi vanga chu sei ngamlou a, hitia chu nilhah set le kholai lenga hung jih a, seilou a kile jong hi tampi um ahi. Phat ache che in nilhah lang hi ahung hi kit tai. Nilhah lang hi ahung hi kit tan, hiche nungah nu te in a chu kholai leng ding ahin, khosung gollhang ho chu akigodoh sausau kit tauvin ahi. Ahile kholai hin acheuvin, cha asunpeh in nungah nu chun akihoulim un, hitichun atoh atham ho, anatoh ho asei uvin, cha adon un, akihoulim uvin, phat hi ache che kit tan, jan hi ana sot thim kit tai. Hiche phat chun akho gollhang ho chu natong chol ahi jeh u chun, pung 10 lang ahi phat na chun atou jou tapouvin, amaho jong chu ache sausau tauvin ahi. Ache chai chai nunga chun nungah nu jong chun hiche aman ana lungsetpa gollhangpa chu angah kit tan ahile, atou masa hon cha ho chu adon chai tah jeh u chun, ama jong chun cha hi a-omin, angah tan, alunggel tah chun tuni lhah vang hung tante atin, angah angah jeng tan ahile cha jong amin tan, hinlah hiche gollhangpa chu ahung kit tapoi. Sot tahpi atouvin anga jou phat na hin, ahung dehlou phat na chun, pung avet le 12 lang ahitan, aga kilup tan ahile, alup jou minute 5 vel jou ahin, hiche gollhangpa chu ahung tan ahi. Ahungin nungah nu chu aga kouvin ahile, nungah nu chu ana lum tan, hinlah nungah nu jong chu ahung thoudoh in, a inkote jong chu imu gam uva ahitai. Hinlah nungah nu chun alungsetpa, angaipa ahi jeh chun athoudoh in, mei ho chu atihphah in light avah in atoupi tai. Atou lhonin ahile amani jong akihoulim lhonin, hiche gollhangpa chu adong tan, nungah nu chun, ida, jan nilhah a jong hung lou a, nilhah masa a hung lou a tia chu na um ham? Naloi ho chu la kholai a ahung uvin, ajou jep ma chun ache gam tauve atin aseipeh tan ahile, hiche gollhangpa jong chun, boina neokhat kanei jeh a kahung vadoh theilou hi chu, kholai hung len le bang anop jeh a kakiman ji a le kahung man lou hi atin nungah nu koma chun asei tan ahi. Nungah nu jong chun, o ti joh chu ham atin akihoulim lhonin, nungah nu jong chu anuipoh lah lah jengin ahi. Ajeh chu adeipen, angaipen, akidei lhon lou vanga chu nungah nu jong chun alungguh a, alungset, angai ahi jeh chun akoma aum pou le alungthim kipah pah jeng adan ahi. Ahile hiche gollhangpa jong chu atoutou lhon jengin ahile, pung 1 lang hi, khat le keh lang hi ana hitan ahi. Ahinlah nungah nu jong chun hiche gollhangpa koma aum jeh chun pung che lam jong helouvin tichun a imut jong soh lou chun atoutou lhon jengin ahile, atou khovah dih chet lhonin akihoulim lhon jong anomin, ahile gollhangpa chun pung hi aga vetna ahile pung 3 lang hi ana hitan, hiche phat na chun nungah nu koma chun, he katei, pung hu ga ve temo, pung 3 lang ahitan, kei jong che tange, nang jong na imut khop lou ding, na natoh toh nachol ji toh, kei hung kholai len mana nang natou khovah jeng di jong chu ahithei poi atin, gollhangpa jong chu akipatdoh in nungah nu koma chun ana dam selsel tan, kei jong che tange, mangpha tan atin, gollhangpa jong chu ache tan ahi. Ache tan ahile nungah nu jong chu alupna chun ache in alunggel a hin akichem tan ahi. Ama jong chu, hiche nungah nu jong chu imu lou a chun alunggel in akichem khovah tan ahi. Jingkah ahung hitan ahile anu apa asopi ho chu athou gam tauvin ahile aumdan chu hiche nungah nu chu kho ahung vah le a imut kitoh bip seu dan ahin, asuhkhah got leu akhang but mong mong pon, alim thei mong mong tapon ahi. Ajeh chu nilhah a toukhovah dehchet anu apan ahet lou vanga chu hiche gollhangpa toh chun ana toukhovah dehchet lhon adan ahi. Phat ahung che, ahung che in ahile ama jong chu sunlang tah hin ahung kithoudoh in ahile akhosung gollhang ho khat chu kholai in ahungin, janlhah a hungpa chu koi ham, nakihoulim lhonin kahung le nachoh thet lhon jeng phat chun kei jong kakiphalam in hung lut lou a chun kakinungle tai, atin ahi. Ahile nungahnu chun, koi ahi jong kahe hih e, mun danga patna khodang ho ahin, kholai lenga hung ji ahi. Mi phatah le mi nomtah ahi, atin nungahnu chun hiche akhosung gollhangpa koma chun aseipeh tan ahi. Ahile gollhangpa jong chun, ama jong chun hiche nungahnu chu alungsetna alungset hinlah asei ngam lou ahi. Hiche gollhangpa toh chun akihou chu, hiche khosung gollhangpa chun alunggel a chu ana pohnat ten dan ahi. Ajeh chu alungset lheh vanga chu aseidoh ngam lou jeh a chu nungahnun jong ahet lou, chuteng le ama jong chu ameisan jeh ti dam ahilouleh ajachat set jeh a chu hiche nungahnu koma chu seilou a chu ana um um ahile hiche khodang gollhang khat toh jana ana tou a ana kihou a, kipah tah a anui poh dah dah jeng chu ama jong chun alungthim a chun apuna tan ahi. Ahile phat ahung che, ahung che in hiche akhosung gollhangpa chun aloi khat le ni hi aseipeh in, akitem in, ta jan sot teng le kholai a hung jipa ho koi ahi ham gahe chen ute, koi ahi jong kihelou a, ikhosung uva hiche aloipa, aloi teni koma chu hiche kalungset pennu ken kasei ngam lou vanga, aman ahet lou vanga ken kalungset pennu hitia ahung toupi, ahung kihoupi jing jeng khu ken kadeipoi, atin aloi teni chu toh amaho chun koi ahi ham, chuteng le hiche nungahnu ajol hijongle angah dinga chun seipeh dinga chun nilhah hin achang tauvin ahi. Ahile phat hi ache ache in akhosung uva gollhang ho chu hiche nungahnu te ana chun kholai aleng pan kit tauvin, ahile jan hi ahung sot cheh cheh tan, amaho chu ahung doh tauvin, jan asot phat na chun in lang cheh uva kijot tauvin, ahile hiche akhosung gollhangpa toh chun aloi teni chu toh hiche nungahnu te in lampi langa chun guhthim a hin aum tauvin ahi. Hiche khodang gollhangpa chu iti hoilah kona hung ji a, achangseh a, jan sot tah tah tou ji a kile ham ti chu amaho chu alung adong ahi. Chuteng le hiche nungahnu jong chu eilahpeh inte ti jong chu alung theh ten jeh a chu aloi teni toh chun dong dinga chu guhthim a hin kisel uva ahitan ahi. Ahile phat hi hung che in jan sot lang tah a hin hiche gollhangpa chu ahung tan ahi. Ahung hung in ahile hiche achang ho umna chu ahin phah phat na chun achang ho chun ahung doh uvin, hiche gollhangpa chu ating tauvin ahile hiche akhosung gollhangpa chun adong tan, Bhai, hoilai kho ho nahi a, iti tuchan chan a hi kholai nahung len ham, jan hi bang asot ta a, ati ahile hiche gollhangpa chun, Sah ho khu kahi e, sah a cheng ho kahi e, atin ahile hiche amaho chun, Hoilai sah nati ham, nakho min seiyin, atile asei deh pon, hitichun adingin ahile khosung gollhangpa hiche nungahnu deichapa chun, lungsetpa chun phatecha chun adong adong jeng tan le asei lihel phat na chun alung ahangin thingkeh khat hi akilah in, Nasei da, nasei lou da ham, koi kho nahi ham, phaten seiyin, ahilou a le thinga hi kajep jeng ding ahi, atin ahile hiche gollhangpa, khochom gollhangpa jong chu apao pon ahile ache gotna chun nungahnu te lang chu ajon got tan ahile khatpa jong chun, khosung gollhangpa jong chun, Kajep jeng ding tai, nasei lou ahile, atin ahile hiche gollhangpa chu mun chom a pat a hungpa chu hanui a hin ahung nuiyin ahile khatpa jong chu, khosung gollhangpa jong chu alunghang behseh in atungtun tah a ajep jeng ahile hiche gollhangpa chu amang tan ahi. Ahile akeuseh ajep in ahile amaho chu alung adong lheh in, Iti hoilanga mang ham, atin avel a chu ahol jongle amu pouvin, hitichun amang paipai tan ahi. Amaho chu akicha behseh jeng uvin, Iti, ole thilha khat toh ham, atiuvin, amaho chu atimul a ahung thouvin ahile in lang cheh hi akijot un akithi jam teh tauvin ahi. Khat ho ajam doh doh uva chun hiche thilhapa chu nungahnu te in a chun kholai leng ahin che kit tan ahi. Nungahnu akaithou in akihoulim un, hitichun akihoulimpi in jan sot tahpi hi atoupi kit tan ahi. Ahile phat hung che hung che in pung 1 lang hi ahi kit tan. Ahile gollhangpa jong chun, hiche thilha gollhangpa jong chun nungahnu koma chun, ahiloule kei che tange, jan asot val tai, imu tan, kicholdo tan, atin. Ahile nungahnu jong chun, henge, he o, ana damsel tan, atin. Mangpha akithot to lhonin, hiche thilha gollhangpa jong chu ache tan, nungahnu jong a room a akilut in aki imut tan ahi. Phat ahung che che in jingkho ahung vah kit tan, hiche khosung gollhangpa nilhah a hiche thilhapa jep ma jep khelpa akichapa chun nungahnu koma hin ahung tan ahi. Ahungin nungahnu koma chu phatecha adoh ahile, nungahnu chun, koi ahi jong kahepoi, hinla mi phatah, chutengle mi tohse tah le mi chingtah ahi, atin. Hiche akhosung gollhangpa koma chun asei tan ahile, gollhangpa chun, thil khat seipeh ing kate, hinla gelkhel hih in o, atile, hiche nungahnu jong chun, henge, atin. Na in uva jan sot nung le hung jipa khu koi nahisah ham, atin, aga dong tan ahile, kahepoi, ahin tin nungahnu jong chun. Ahile nahetlou khat chu jan sot nunga na in a kholai lenga hung ji chu natoupipi ji ham, atin. Ahile nungahnu chun anuisat in, itih ham, atin. Ahile hiche gollhangpa jong chun, thengpet na seipeh jing kate, ajou tengle naboi kha ding ahi, atin. Nungahnu koma chun aseipeh tan, jan lhah a lampi a kakitoh uvin, kadoh leu, koi kho nahi ham kati jongle, sahlang, sah ho khu kahi, atin. Hinla akhomin idoh jongle aseipon, kalung ahang behseh in, hitia chu isah lou tah a eibol jeh chun kalung ahang valin, thing khat hi kalan, kajep le amang tai. Keiho jong kakichat behseh phat uva chun inlang kakithi jam uvin, inlang cheh kakijot tauvin ahi, atin nungahnu koma chun aseipeh tan ahi. Ahile nungahnu chun atahsan pon, anuisat nalai jin ahi. Ahile hiche khosung gollhangpa chun, thengpet pet na seipeh jeng kate, ama khu jan nilhah tilong le hung pon tin, jan sot lang tah le hung ahi. Ama khu thilha ahi bouve, na in a kholai lenga hung hung ji vanga khu, tin aseipeh tan ahile, nungahnu jong chun aga gelin, hinla atoukhom hon a akihou ji hon ho chu agel le, mi tah mong mong a chu agel ahi. Phat hung che che in, ahile nungahnu jong chun ajing nilhah ahin, hiche khosung gollhangpa chun ahungpa chu thilha ahi ati jeng vanga chu ana kihou hou, ana kivop vop. Chutengle jan seh le ana toukhom khom hi hon jeh chun nungahnu jong chun angai mong mong jeng tan, kholai ahung len lou jongle nom asa tapon. Ahinla hiche thilha gollhangpa chu kholai leng hin ahung kit tapon ahi. Phat hung che che in, ahile nungahnu chun, iti dan a kholai ahung leng talou, atin, khosung gollhang ho chu la kholai hung leng leng jeng jiu, hinla aman kholai hung leng dinga adei angaichat pa chu kholai kiti ahung leng tapon ahi. Ahile phat hi hung che hung che in, hiche khosung gollhangpan aseipeh jou, nilhah li jou ahin, hiche thilha gollhangpa chu kholai leng in ahung kit tai. Kholai leng in ahungin, ahile nungahnu jong chun jan sot lang tah hin ahungin, nungahnu jong chun phatecha chun adong tan, he u, hichan ikivop tan, kholai jong nahungin, ikihoulim lim ji nan, hinla namin jong kahepon, chutengle nakho jong hoilai ham kahepoi, neiseipeh thei da ham, atin adong tan ahile, hiche thilha gollhangpa chun, sah ho khu kahi e, ahin ti phat na chun nungahnu jong chun hiche akhosung uva gollhangpan aseipeh chu toh ahin gel mat in ahile, ama jong chun ahin tahsan tan ahi. Hinla ga kichat bol ding jong chu nilhah seh a ana toukhompi, ana kihoulimpi jing ahi jeh chun kichat ding mel a vang chun amu pon, hinla athusei ho chu toh agel gel le ahung kicha heu hou tan ahi. Ahile ama jong chun, hiche thilha gollhangpa jong chun nungahnu koma chun, ahilou le boi, kei che tange, mangpha tan, atin. Ahile amin jong chu aseipeh pon, hinla akho chu sah ho khu kahi, atin adalha kit tai. Ahile nungahnu jong chu alung hi athi tapon, alupna a chun agel agel jeng tan, hiche akhosung gollhang pauvin aseipeh toh chun, aman akhu ahin sei chu akibah chet jeh chun, ama jong chu alung anom thei tapon. Tichun imu lou a chun alunggel khovah tan ahi. Ahile phat hung che hung che in jingkho hung vah kit tan, akhosung gollhang pau chu kholai hung leng kit tan, hiche nungah nu koma chun, hiche jan lhah a kholai hung leng kit nam, thilha gollhang pa chu atin ahile, nungah nu jong chun, ipi jong chu nama dondon nasei ham, jan lhah a kholai hung leng a, hoilah a thilha ahipoi, kakihoupi in, katoupi in, tichun nomtah a kakihoulim uvin, ama jong jan soh phat in ache tai atin ahi. Ahinlah akhu kadoh le, sa a ho khu kahi atin, adang vang ima seipoi atin ahile, hiche khosung gollhang pa chun, kasei hilou ham nakoma, ken jong akhu chuteng le amin kadoh le tia chu asei a, kalunghang behseh a, iti kadoh be vanga asei lou jeh a chu kalunghang val a, kajep le amang ahi atin ahile, natahsan lou le, jing nilhah teng le ana ve in, thil khat kabol ding ahi atin ahi. Ahile, hiche nungah nu jong chun, ipi nabol got ham atile, hiche thilha ahi, mihem ahi ka proof peh ding ahi. Ajeh chu nang jong ajou teng naboi ding ahin, hijeh chun ahinlah imacha gel louvin, tichun jan sot nung le ngah kit in lang, ken jong ka program kahin kigon tup chet na kahung ding ahi atin ahi. Ahile hiche khosung gollhang pa chun kol ho hi khat hi, pujari ho khat hi aga kouvin, hiti hiti athu, aumdan chu asei tan ahile, hiche pujari pu jong chun nungah nu te in a chun nilhah masang a chun ahung tan, ahin pui tan, a insung uva chun ipi pi ham, mihem ahile kihe jeng ding, ahiloule thilha ahile kihe jeng ding, chuteng le gamatna thei thil ipi pi ho chu in a chun akoi tup chet tauvin ahile, nilhah hi ahung hitan ahi. Nilhah ahung hin khosung gollhang ho chu kholai leng pan kit tauvin ahile, jan hung sot hoi phat chun amaho chu in lang che gam kit tauvin ahi. Ahile hiche thilha gollhang pa jong chun hiche nungah nu chu adei ahin, alungset ahin, hinlah asei lou ahi. Hitichun kholai ahung leng kit tan, nungah nu jong chun nilhah dang a atoupi ngai bang chun atoupi tan ahile, hiche khosung gollhang pa chun pujari pu chu ahin puijin ahile, hitichun ahoulim lhon laitah chun ahung lut un, hiche thilha pa chu adoi ti dam, ipi ham khat asei khum le, hiche akoma, nungah nu koma gollhang melhoi tah toupa chu thilha ahung kisuh tan ahi. Apeng jah jah jengin tapkong a chun ahile, nungah nu chu atija behseh jengin ahung thi jamin, hiche khosung gollhang pa koma chun abehchah kheh jengin ahile, hiche pujari pu jong chun adong tan ahile, nang koi kho, hoilai nahi a, hilai jan sel nahung ji ham atin adong tan ahile, hiche thilha pa jong chun, hiche nungah nu hi kalungset, kadei, kangai behseh jeh a kholai a kahung ji ahi, kalungset na ting katin hijongleng kakichenpi thei deh lou ding jeh a seilou a tah hi kahung len len ji ahi atin ahile, pujari thempu pa hin, nang lhagao nahin, keiho tahsa a hing nalai kahiuvin, kilungset kingailut chu hithei lou ahi, aban nahung bol kit na hile phalou ding ahi atin ahile, hiche thilha gollhang pa koma chun aseipeh tan ahile, hiche thilha gollhang pa chu apeng jengin, ipi pi ham phui asap khumin ahile, hiche thilha pa jong chun, henge akal kiti, kholai in ahung tapong katin, chutin le jan jong toupi ji tapong katin, suboi jong suboi taponge ati phat na chun, ipi hile neilhadoh in, kache nom tai atin, kagenthei vale atin ahile, thempu pa chun ahile, che tan, akal kiti vang nahin bol be le phalou ding ahitai atin, alhadoh tan ahile, thilha pa jong chu akikap touvin amang tan ahi. Nungah nu jong chu agel agel ahile, jan sot tah tah pi ana toupi a, ana kihoulimpi pi ji chu akicha behseh jengin, hinlah achesa ahitan. Ajing nilhah apat na chun imu thei ji talou a chun, genthei tah chun lhakhat lhani lang chu tichun aum tan ahi. Hinlah phat chomkhat jou chun hiche khosung gollhang pa chu ahin lungset in, ahin ngai in, ahile akidei lhon in amani jong chu akicheng lhon tan ahi. Hitichun thusim jong chu ahung kichai tai. Golte ho, ithusim sei u chu hichan chu hintin, aban hi next video a ana kimuto kit u hitin, thusim ngei tah tah le gimnei tah tah ho next video teng ana seikhom kit tau hite. Tuni a dingin hichan chun chai tau hitin, i umna cheh un damsel u hitin, mangpha tau hite.